bơni abih bang mĕt wa, ayŏng adơi ƀuôn sang khăp ƀing hăng tơlơi Jrai News Free mthưr kơ ană ƀuôn sang Dega ta ră anai ta ƀuh lŏm ta kơ tơlơi rŭng răng amăng tơlơi thŭn phang phrâo anai, thŭn 2024 anai. Anŭn ta ƀuh ră anai kơ ană ƀuôn sang ta wơ̆t kơ Yuan ñu pô kơ kăi mơ̆n, ta lăng ƀrư̆ thŭn ƀrư̆, ƀrư̆ hrơi kơ ƀrư̆, kơ tơlơi lŏn ala, amăng tơlơi tơpul đaŏ, lĕ amăng tơpul mơnuih ƀu hmâo đaŏ hă anai rŭng abih bang yơh. Thŭn blan hlâo mă thŭn 2001, ƀing ană ƀuôn sang ka thâo krăn Ơi Adai, hiư̆m pă ñu lĕ. Ñu lĕ kơ ƀing yua đaŏ yơh, sua lŏn ala, yua đaŏ yơh, krŭ kơ lŏn ñu lĕ. Samơ̆ truh ră anai wơ̆t ƀing ƀu hmâo đaŏ, rŭng abih bang yơh. Anŭn tơlơi anai tui ih ƀuh kơ anai, ră anai ană ƀuôn sang ta hiư̆m pă hơdră, tơlơi hơdip kơ ta mơ̆ng anai pơ anăp dơ̆ng, hmâo mơ̆ tơlơi đăp năng. Tui ta ƀuh ră anai, tui rŭng ta ƀuh ră anai. Snăn tơlơi kơ anăk Dega drei ƀrư̆ hruê, drei ƀuh lĕ ƀrư̆ phung kơnuk kơna cộng sản ñu pia anŭn. Ñu hruă mă lŏn ala drei mơ̆ mâo tơlơi hơdip mơda ôh. Tơdah anăk Dega drei mâo kơngŭ ôh, anăk Dega drei mâo mơ̆ đấu tranh ôh, anăk Dega drei hmư̆ nao asăp kơnuk kơna cộng sản. Tương lai ană kơ čô hrơi drei mơ̆ mâo ôh. Yơh, yơh. Tui si kơ ƀuh. Phŭn dô anŭn sĕ si, drei ƀuh anŭn mơ̆ng thŭn, drei ƀuh anŭn thŭn 75 truh kơ thŭn ñu 80, lŏn nah čuah ga pĕh pai. Mă mơ̆ng anai tơm 2000, mơ̆ng 2001 anai tơm 2002, 2010 đĭ rai mơ̆ng anai mâo mâo lŏn ala. Kơnuk kơna ñu mă phung Yuan kinh tế mới mơ̆ng miền Bắc tih tuh rai tơm. Čim lŏn ala drei čih. Snăn mâo bruă tơlơi 10 hrơi 11 mlan 6 Yuan ƀơi tức nước vỡ bờ anŭn. Snăn anăk Dega drei ƀuh leh, Yuan plư đôč. Msĕ si Đà Lạt lăm, ñu rai tơ Thái Lan hrơi 14 mlan 3 thŭn 2024 mơ̆ng dih anŭn. Ñu Jrai mơ̆n. Ƀiădah hlăm tơlơi mĭn, hlăm tơlơi ngă ñu, ñu ngă kơ Yuan đôč. Ñu ngă tơlơi mdrŏng sah kơ pơk sang ñu đôč. Ngă tơlơi mdrŏng sah kơ ƀiă kơnuk kơna cộng sản đôč. Ƀiădah ñu ba mơ̆ tơlơi hing ang. Tơlơi hơdip mơda kơ ƀuôn sang ƀu mâo ôh. Ƀu. Anŭn tơlơi blŭ ñu anŭn Yuan pia anŭn mŏk đang lăp mŏk neo. Anŭn anai drei ƀuh yơh. Anăk Dega drei lăng wĕ. Hmei dôk tơ Thái Lan leh, hmei anai hmei mâo thâo ôh, čăm ta tơlơi truh ti Việt Nam. Ƀiădah ti Việt Nam anai hĭn lu pô. Yuan pia cầu cứu. Kơ yua dah Yuan anai hĭn lui yơh. Phung kơnuk kơna mă lŏn, cưỡng chế đất đai, anai hĭn phung ƀuôn sang lŏ lợi dụng. Ñu pia anŭn ngă mai, ngă adai, ngă mĕt wa, ngă mơ̆ng ƀăt juăt, kơjŭt jâo anŭn. Čim đất đai Yuan pia. Msĕ si drei ƀuh tơ anŏ Krông Pač dih anai mơ̆. Brei kơ ngă jiăng mah jiăng mai adai anŭn. Mĭ kơ lĕ brei kơ kĭ drei trăng anŭn. Ih ƀuh. Anŭn sĕ ƀuh drei răng anŏ anai, tơlơi anai đăm ngă jing mĭ, hăng ja jing mah hăng mông ñu rông drei tơ kuăč drei jai. Ƀơ̆ng rah, pơdjai rah. Msĕ anŭn yơh ayŏng adơi ƀuôn sang ta ƀuh tơlơi hơdip ră anai, ană ƀuôn sang ta lu tơlơi tlŭt hlung. Ih ƀuh Yuan ñu trŭn mơ̆ng miền Bắc, ñu iâu dân kinh tế anai. Tơlơi dân ñu iâu tơ kơ mơi dân ñu Nha Trang, Nha Trang kơ mơi tih. Dân kinh tế anai, dân Bình Lục kơ mơi, lu tơpul Yuan ñu đăt. Ih thâo ñu tuh kơ ta anŭn lŏn ala ană ƀuôn sang Dega ta, tơnao ia ta. Đưm đă ră hlâo ƀu hmâo Yuan ôh. Tui hluai tơkeng hyu yâo, tui hluai tơkeng trah, tui hluai tơkeng wah kan. Samơ̆ Yuan trŭn hiư̆m pă. Ñu trŭn mơ̆ng miền Bắc tơ ñu ƀuh tơnao ia hiư̆m pă ñu pŏng lĕ plăk đơ anai Yuan yơh kơ ƀang anai, pŏng lĕ plăk. Hồ cấm, hồ có chủ ñu lĕ. Ih ƀuh. Yua tơ anŭn ñu hiư̆m pă lĕ, ƀing Yuan ñu ngă anŭn, pơ ƀing thôn trưởng ană ƀuôn sang Dega, Dega ta ƀing kơnuk kơna hiư̆m pă ñu ƀuh mơ̆ hă. Tơlơi arăng ngă kơ ană ƀuôn sang ta msĕ anai. Leh dơ̆ng lŏn ala ta ñu tuh rĭm mơnuih Yuan, đất định canh định cư ñu lĕ. Mơ̆ng anŭn đa 2 héc, đa 3 héc, đa 10 héc lŏn ala ană ƀuôn sang. Jing lu đôč ƀu hmâo ƀu đăp anai dih. Leh dơ̆ng ră anai ană ƀuôn sang ta puh anai pơčư̆, puh tơlơi tlô yơh. Pơdŏ hĭ pơčư̆ anai ngă hma mă hĭ mơ̆. Pơngă jơlan anai hiư̆m pă, jơlan ană ƀuôn sang ta čong lian. Ră anai yua thŏng ta kiaŏ mă ană ƀuôn sang ta. Yua tơ anŭn yơh kâo ƀuh tơlơi ƀu hmâo tơlơi tơm tư̆ tơm đơr ôh. Tui Cộng sản Hồ Chí Minh ñu lĕ tạo điều kiện công ăn việc làm cho người dân bản địa anai ñu lĕ. Người dân tại chỗ, kiăng đĭ piar tơlơi sang ia drao anai, tơlơi lian rôk anai, leh dơ̆ng pui lơtrik anai, tơlơi deh drao, djru ñu, lu ñu djru brei ñu lĕ. Samơ̆ tui ta ƀuh ră anai ƀu hmâo djru, kơnơ̆ng ñu thâo nao hại ta pô đôč yơh kơ ƀuh. Anŭn ih ƀuh ră anai Yuan gah kring kơ mơi kơ ƀuh tơ anŭn, pơ ih hiư̆m pă lĕ kring ih, Yuan tơ anŭn mơ̆. Ƀăng mơnao kơ. Yuan anŭn ñu pia anŭn ñu lŏn ñu ôh lŏn pô. Ñu rai bơnai tăm jah lĕ ia, tơ jah ƀu dưi ôh, Yuan jah dưi. Yua mơ̆. Yuan anŭn čih čang bruă ñu tạo điều kiện kơ Yuan ñu đôč. Ñu čang juă anăk Dega drei. Čang brei dŏ hlŭn kơ ñu nanao, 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 nanao. Leh anŭn ñu ƀuh ñu lĕ. Nhà nước nhân dân ñu lĕ. Drei ngă, drei ƀu kơdơ̆ng ƀiă ñu lĕ nhà nước nhân dân chống người ñu pia anŭn. Thi hành công vụ ñu lĕ. Người thi hành công vụ mơ̆ đa ñu chống nhà nước nhân dân. Nhân dân. Ƀiădah nhà nước ñu tạo ñu cho dân hă, tạo dân ñu đôč, dân ta ñu mơ̆ čuă, dân ta ñu ča đăp. Yơh. Ih mơ̆ hing ang mă anăk Dega drei mơ̆ng. Ñu pia anŭn ană lơma kring anŭn sĕ si pia anŭn anăk Dega drei mơ̆ mă. Anăk Đêga drei anŭn công ty, doanh nghiệp, mơdah anŭn, ñu pia anŭn nhà xe, Yuan lĕ anŭn. Mơ̆ mơ̆, kơnơ̆ng Yuan ñu đôč. Anŭn drei ƀuh Yuan anai, ñu lợi dụng drei đôč, msĕ si anăm mơnŭt ƀă tơnah keo anŭn. Tĕt ƀă yơh. Ñu hơdip tơnah keo đôč. Truh ñu prŏng ñu hruă ană keo, ñu păn ană keo, djai ană keo anŭn. Ñu hơdip kơkŏk. Yuan anai hĭn anai lăng lĕ Yuan anăk Đê lŏn anăk Đêga drei anai Yuan, mặt đường Yuan čih. Hma Yuan lŏn Yuan ta, Yuan hiam hluh kơ lŏn Jrai ta anai hĭn. Yuan Jrai ta ƀu mơ̆ ôh đe ôh. Anŭn anai đăm tŭ săp ôh, mơi pô mơi ƀuh laih. Ñu lĕ mơi xuyên tạc, ñu lĕ mơi xuyên tạc bóp méo ñu lĕ. Ih pô tui tui. Msĕ si mrô anai bà Trương Mỹ Lan anŭn. Hối lộ tŭm ñu công ty ñu SCB anŭn. 3.004 nghìn tỷ. Ƀiă mơ̆n ih. Ka ôh anai ñu tiết lộ ñu xuất prăk ñu pia prăk ngăn yôm mơ̆n ti ƀơi ek sĭ arăng dŏ lăng ƀơi ek sĭ arăng dŏ duah ek sĭ lŏn anai. Snăn anai Yuan pơdrŏng. Lĕ lu ƀing ñu 80 čô. Nó hối lộ ñu anai. Lĕ ƀơ̆ng prăk anai. Ƀing công chức nhà nước mơ̆ng. Snăn ta ƀuh, jih jang bruă nhà nước ñu lĕ anŭn. Công nhà nước ñu lĕ làm nhà, ñu lĕ công chức nhà nước lợi dụng đôč. Msĕ si rah lăn lăm anai Y Lương, ñu lợi dụng đôč. Yuan ñu sŏ ñu čih lĕ Yuan pia. Anŭn đăm tŭ săp ôh. Ñu lĕ mơi mơ̆ mơ̆ hriăm ôh, phung mơ̆ mơ̆ hriăm ôh anai, phung kơpă. Phung hriăm mơ̆n luar đôč, mơ̆ tĕt đôč ôh mơi tĕt. Anŭn yơh. Ih ƀuh yơh. Msĕ anŭn ta ƀuh ră anai, ƀuh tui ñu tơm áp dụng luật ñu lĕ, luật 331 ƀiă yơh. Ñu ƀu gơ̆t plih ôh, čŏ điều 24. Yua hơget ñu ƀu dưi ngă lĕ, yua dah ngă điều anŭn lĕ jing ñu soh tơlơi phiăn Liên Hợp Quốc. Yua anŭn anŭn pih păng bruă hơnai tui ñu tơm ih ƀuh mơ̆ng luật ană ƀôn sang rĭm tring ană ƀôn sang ta ñu čih đầu thư ƀôdah đầu đơn ƀôdah anai dih ñu. Nước Cộng hòa ñu lĕ, xã hội chủ nghĩa Việt Nam độc lập tự do hạnh phúc. Či ƀai độc lập, či ƀai hạnh phúc. Laih dơ̆ng mơ̆ng điều luật ñu dơ̆ng ñu tơm mơ̆, dân bàn, dân kiểm tra, dân giám sát, hmâo mơ̆. Hơnai kâo tơƀuh, dân bàn, dân bàn. Dân bầu, dân bàn, dân kiểm tra. Nhà nước quản lý. Ñu quản lý. Hiư̆m pă lĕ. Dân bàn, či ƀai dân bàn, či ƀai dân kiểm tra, ƀu hmâo lah. Ih bàn ñu mă ih. Hơnai ană ƀôn sang Đêga ta kơnơ̆ng đaŏ, ka ƀu lĕ tơlơi pơkŏn hŏ. Kơnơ̆ng tơlơi đaŏ đôč mơ̆ng hiến pháp ñu lĕ leh. Hiến pháp điều 2023 anŭn, điều 5. Ñu lĕ các tôn giáo đều bình đẳng trước pháp luật. Pơ anŭn tơlơi bình đẳng hiư̆m pă lĕ. Anŭn ñu ta ƀuh, hơnai ñu lĕ, tín ngưỡng, hiư̆m pă ta pia tín ngưỡng. Tín ngưỡng là tin hoặc không tin, ƀu hmâo pô hlơi ép buộc pô anai nao pơ dih yơh. Hơnai lĕ cộng sản hơnai ñu djăp plơi ñu hyu. Kiăng mŭt tơpul đaŏ ñu anai yơh. Jing ñu soh tơlơi phiăn ih ƀuh anai yơh. Tơlơi phiăn ñu pô soh ñu pô yơh. Ñu ngă soh lu yơh, ngă soh. Ƀiădah anŭn tơlơi soh ñu anŭn, msĕ si ta lĕ anŭn hơgăm hĕ. Pơ ta mơ̆ soh ôn hĕ, jing djŏ. Anŭn phung quốc tế anŭn mơ̆ săp ñu mơ̆n anŭn. Ƀuh, ñu vi phạm nhân quyền, vi phạm tôn giáo, đa treo ñu lĕ BBC, CBC lĕ anai. Đa rút khỏi Bảo an Liên Hợp Quốc lĕ. Ăt nao tŏh ta nao hợp tác hăng ñu mơ̆n, toàn diện mơ̆n. Anŭn lah tơlơi lah. Anŭn ih jai ta mơ̆ quyền mơ̆ chức anai. Anŭn. Yua anŭn kâo ƀuh lŏm ta hă anai, tơdah ta nao hăng tơlơi nhân quyền tôn giáo, nhân quyền tôn giáo ƀu thành công ôh. Thành công ôh. Kơnơ̆ng tui ih mŭt ih tuyên lệ anai yơh, kơnơ̆ng nao kual hơjăn yơh. Nao kual hơjăn yơh. Nhân quyền ta ngă laih, tôn giáo ta ngă laih mĕt wa. Ră anai ta kiăng nao kual hơjăn. Brơi ană ƀôn sang Đêga dŏ čar tač rơngiao, wơ̆t dŏ mơ̆ng Thái, wơ̆t dŏ pơ Việt Nam brơi ñu thâo mĭn wơ̆t kơ tơlơi anai. Anăm nao kơ nhân quyền, nhân quyền ta ngă mă 2001 laih. Tôn giáo 2001 truh anai, ƀuh mơ̆. Ñu nao ih nhân quyền ih nao thun ñu kéo dài thời gian nao yơh. Tôn giáo arăng lĕ soh tơlơi phiăn ñu lĕ arăng bóp méo sự thật. Mơ̆ lĕ tôn giáo djăp plơi ñu ngă sang jơnum anai yơh. Pơ nhân quyền kar kaĭ, mơ̆ nhân quyền ñu lĕ hiư̆m pă. Tơdah quốc tế ñu lên án kơ ñu hiư̆m pă, ñu lĕ quốc tế ñu yua. Anŭn can thiệp chuyện nội bộ của nhau ñu lĕ. Hiư̆m pă chuyện can thiệp chuyện nội bộ của nhau. Pơ ñu soh tơlơi phiăn lĕ ƀu tơgŭm, ñu ƀu tŭ ư ôh. Tui hăng kâo pô pơnăng kâo pô lu ayŏng adơi tơdŏ čar rơngiao kơnơ̆ng ta nao pơtuh anai yơh. Kâo mĭn thun. Kơ anai, tơpă ih hiư̆m kâo ƀu thâo ôh. Snei tơlơi ta lĕ tơlơi anai anŭn. Tơdah anŭn msĕ si jih jang bruă arăng áp đặt kơ ñu anŭn tự do tôn giáo, ñu vi phạm tự do tôn giáo yơh. Tự do nhân quyền, vi phạm tự do nhân quyền anai. Ƀiădah ñu ăt, ñu pia đối tác chiến lược mơ̆n. Anŭn lĕ bruă quốc tế. Tự do tôn giáo, tự do nhân quyền. Kâo bruă Đêga drei čang khul hơjăn anai tui si ih mŭt lĕ. Khă tự do tôn giáo, dŏ tơgŭ tơlơi phiăn ñu mơ̆n. Khă tự do nhân quyền, dŏ tơgŭ tơlơi phiăn ñu mơ̆n. Ƀiădah jih jang drei khul hơjăn. Čang khul hơjăn anai tui si drei ƀuh anŭn ñu ƀu dưi ngă ôh. Ta ñu ƀu dưi công nhận drei ôh. Drei mơ̆ biện pháp kăn. Drei thâo krăn lŏn ala drei mơ̆ng ñu. Mơ̆ng Quảng Trị, Quảng Bình truh ƀơi anai hă. Drei hợp tác hăng Trung Quốc hă, hợp tác hăng Mi hă, hăng Prăng hă. Ru drei tơlơi anŭn, tơlơi blah ngă, drei anŭn blah ngă. Kơnơ̆ng anŭn blah ngă. Tơ anŭn yơh tui. Anŭn yơh dơi mông anai mơi bơni abih bang tơ ih, ih sem lăng tơlơi dŏ ayŏng adơi kơ mơi tơlơi čun kơ sem lăng tơ mơ̆ng anai pơ anăp tơlơi hlơr hloh dơ̆ng kơ tơlơi truh kơ Yuan anai mơ̆ng anai pơ anăp bơni abih bang.